Hallo Ladies, vondoag docht ekj, soo wudd ekj noch wada een Video moaken. Un vondoag docht ekj, soo wudd ekj Hoashampoo moaken. Ekj hab hia een haulf Lita Glaus, bloos een Enkjeepsglaus. Un ekj hab hia een haulwet Kuffel jefiltadet Wota. Soo ekj woa daut en dit Glaus nämen. Un dan hab ekj hia Castile Soap. Ekj hab nu dise Seep. Un, oba dee jleich ekj nich grulich soo. Ekj jleich dise doch gaunz dollste. Ekj weet nich, aus jie daut woaren seenen kjennen. But anyways, ekj jleich dise Seep väl dolla aus dise, oba dit es waut ekj nu krakjt hab. Soo, dan doo wie daut brucken. Soo, daut brukt uk een haulwet Kuffel. Een haulwet Kuffel von de Seep. Soo, daut es een haulwet Kuffel Wota un een haulwet Kuffel Castile Soap. De Soap Base. Un dan es daut een Teeläpel Almond Oil. Soo, ekj hab nu bloos jrod Almond Oil. Soo, ekj woa bloos dee brucken, oba jie kjennen Avocado Oil, Grapeseed Oil un Jojoba Oil, daut hab ekj noch nich soo utjestudieet, seenen aus daut goot es fa Hoa, oba ekj sie mie secha, daut woat sennen. Ekj weet bloos, Jojoba Oil es soo fein fa de Hut. Un soo, anyways, een Viedel Teeläpelkje Glycerin. Un opp Dietsch es daut Glycerin. Soo, ekj hab hia nich Nomen bie, wäajen wie kjeepen ons daut en een 5 Gallon Kruk. Un dan jleich ekj dee oba nich emma äwadäl to kjrieen. Soo, dan jeet ekj mie daut bloos en kjliene Dinjakjes nenn. Un, ooda bloos en een kjlienet Dinkj. Soo, anyways, dan noch Vitamine E. Daut es een haulwet, een Achtel Teeläpel. Soo, daut es mau soo een kjlien bät. Soo, ekj woa bloos es dit, wäajen dit haft soon Jeetsläpel hia. Un soo dan woa ekj bloos soo stoot un dan daut bloos aufschropen. Dit es sea, sea feine Shampoo, wie jleichen dee grulich sea. Un soo, ekj woa seenen, na, hia, ekj hab soon Top, een Koda metbrinjen. Ekj woa doa different essential oils noch mol en de description box nämen, wan doa wua aun denkjen, sometimes denkj ekj doa nich aun. Oba anyways, dit es fa miene Hoa. Ekj kaun Rosemary un Geranium Oil un uk Lavender. Soo, vondoag woa ekj dise beid, Rosemary un Lavender. Un ekj woa seenen aus ekj daut kaun dee toop en de description box nämen, fa lichte Hoa, fa brune Hoa. But anyways, daut brucken dree Lakj von jieda. Un soo, mott seenen aus ekj waut kaun talen. Ooh, dit kjemt oba soo bosich. Soo, sometimes jleich ekj de Buddelkjes nich grulich, soo ekj jleich de Droppers daut dollste. Dee kaun eena bäta controllen. Soo, jo, dree Lakj von dit. Un dan daut es aules. Soo, jo, daut es sea, dit es sea fein Schiem. Soo, een Dach woa ekj miene Hoa noch gaunz, like, met daut Hairspray un Shampoo un Conditioner. Oba jo, dit, woa mol seenen aus ekj daut waut kaun, soo daut daut waut schiemt. Like, daut es sea fein, es nich mol soo kloa to seenen, but anyways, jo, ekj jleich dit sea. Ekj jleich dit even noch aun fa Henjwaschseep. Un soo, jo, I guess ekj hab mie fa nu Uasoak dit Haunduk metjebrocht, nich? But anyways, jo, ekj wensch junt een scheenen Dach. Un dan mott ekj seenen daut ekj wada wieda kom met miene Oabeit. Vondoag es Friedach. Un soo, ekj well vondoag noch een bät Senn aunhoolen. Un veleicht uk noch een Dach moaken. So, anyways, dit es waut ekj vondoag jedonen hab. Un hopentlich, dit woat junt waut halpen. Ekj hop, jie kjennen junt daut uk moaken. Ekj jleich daut grulich soo, daut eena nich soo väl Chemicals mank de Hoa kjricht. But anyways, dit es soo, soo feine Seep. Un soo, jo, ekj hab noch een Label, ekj doo mie daut dan fuaz aunteekjnen, waut daut es. Un soo daut dan uk, ekj hab noch Shampoo en miene Shampoo-Buddel. Soo dan doo ekj daut bloos en dit loten. Un dan sat ekj mie daut wajch. Un dan, wan mie daut dan ieescht fälen deit, dan doo ekj daut doa en miene Shampoo-Buddel nenn. Un dan hab ekj Shampoo. So, anyways, hat een scheenen Dach un mucht Gott junt säajnen. Un dan seenen wie ons näakjste Wäakj.